Ndiyacinga ngondle lapha abantu bakudala xa umntu ezeka umfazi okanye efuna umfazi babejonga iinto ezithile. Babejonga elaa khaya uba likhaya elinjani elo uzawuzeka kulo, kufuyiwe na phana, kuyalinywa yonke loo nto leyo. Kodwa hayi ke ngumzi lo ungazeka kuwo. But ndiyacinga kule mihla inoba yintoni efanele uba iyajongwa. Ngokokucinga kwam mna ndiya noba ndicinga rongo na. Yeah, phofu ke indlela umntu acinga ngayo ayikho rongo, indlela acinga ngayo yena. Mna ndiyazicingela ngondlela uba uyabona xa uzawuzeka okanye umntu ezawuzeka, especially uba ngumntanam, indlela endingajonga ngayo indlela makazeke ngayo, ndingajonga kweli cala lesikolo isikakhulu. Uba abo bantu azawubazeka okanye lo mntu azamzeka, abo bantu baloo mntu bangabantu abanjani. Umzekelo, abazali bakhona, ifemeli yakhona. Umzekelo, abantu bakwaMiya njengoba ndinguMiya nje, bangabantu abasixabisileyo isikolo i-most yabo. Kule nto uba ke akanozeka uMiya komnye uMiya because zisiduko esinye. Iziduko ezinjengoMthembu, ooMadiba, ooMaduna, ziziduko endiqondayo uba uyabona ezo ziduko ezo ziziduko zabantu abathanda isikolo, abanganqabanga esikolweni, abangasonqeniyo futhi isikolo. Ziziduko endiqondayo uba umntanam ndingamkhululela uba azeke kuzo. Kukho iziduko uvele uqonde uba uyabona esi siduko noba kuthiwa umntana wakho uyathandana naso, ungamnqanda xa ingathi uzawuzeka kuso. Yabona ke ngaseMaqhenebeni, amaCwerha, amaNgxongo, amaNtlane, ezo ziduko zoba ungavumela umntana wakho uba uzeka kuzo. AmaNtshilibe, heyi abo bantu bawuza nabantu abalukhuni abo, bawuzala abantu abalukhuni abangafuni kwa isikolo. Ziziduko ekufuneka uhambele kuzo kakhulu kude ezo xa ngabe ungumntu ozijongayo. Heyi awu ezo ziduko ezo azisifuni isikolo. AmaQhinebe, ayapasa amaQhinebe. Hayi awasifuni nyhani isikolo ke wona amaQhinebe. Andizange ndamva futhi nomntu wasemaQhinebeni kusithiwa heyi umntu wasemaQhinebeni uphezulu kakhulu. Owayemnye kwakuthiwa nguSonwabile Mangcotywa, kuthiwa nguGqugqugqu. Wabekwa okanye kweli cala lamasiko, iinto ezinjalo ejongene namasiko, nguye yedwa, nguye kuphela umntu ofundileyo emaQhinebeni. Naye wathi ngenxa ebefundile kwabonwa uba ngabantu bamasiko apho wabekwa kulaa department ejongene nento yojongana nento ezidibene namasiko, neebuyambo, zonke ezo zinto ezinjalo nje. Kuba kuyaqondwa uba abantu basemaQhinebeni ayingobantu basikolo, ngabantu bamasiko, senditsho. Ayingobantu uba bekuthiwa kahle kahle ii-departments zamasiko zikhona, ibizawuba kulaa department of amazila, department of utywala bekhaya, department of utywala bomzi, iinto ezinjalo. Qha ke ngelishwa asinazo iinto ezinjalo. Ndizama ukuthi iziduko enye iziduko zikhona iziduko uvele uqonde uba uyabona esi umntanakho makangadlaleli kuso otherwise uzawuphathela abantu abalukhuni and then afunekanga abantu balukhuni. But ke kugeza nje endinako apha entloko.